lisantilhu. Nik'ex sayilach'o latqoskuitz'in nik'ajkuila k'ulb'al sa jonchik rejeb liqak'anjel tzolok sa lisantilhu. Lixjolomil qatzolb'al chiru lixamana i naxye limak sa li igles. Ut lixjolomil qatzolb'al re likutana i naxyejkui b'anuhom jaljoru chiru liqapab'al. Nawb'ilaq nabaleb liqasqiitz'in eblaj solonel chirix chanaq rajru lixtyu'am junaq raj pab'anel sa li igles. Utnik'oxla naq chiqajunilon ukokulak chixtawb'al ru naq li igles tento tixk'utb'esir ik'in lixtyu'am lixrajom liqakua Jesús. Naq kityo'lak lix igles liqakua Jesús sa xk'aba' naq eb li apóstoles ke'ok chixkotzb'al li chab'il esilal chirix lixkamik ut li xkuaklijik uchik liqakua Jesús chityo'yo ab'anan li oyb'enink li naqataw rik'in re xkuyb'al uch sachb'al li qamak. Ke'ok ajkui chik'ik eb li igles sa xb'en li ruchich'och' uta i naqataw sa li hu hechos. Ut toj nasajo li qach'ola naq kwan chirilb'al ut rab'ingil chixjunil chirix ha'in. Ab'anan kwan jun li ch'ajkilal li mokojunelik tan uko kana chixk'eb'al re tal chanru naq nakulak. Ut ha'anaq sa li junjun chi igles kwan keb'ajkui li k'aqreru li nk'a'us li nab'anumank. Chiqajunilo ajkui kwan li qach'ajkilal. Choqrejeb chaqlaj Corintios nakoxtenq'a chixtikib'ankil rilb'aleb li ch'ajkilal ha'in sa eb ajkui li qakutankila naq kwan. Salihu 1 de Corintios capítulo 5 versículos 1 toj sali versículo 13 arin kwan jun li ch'ajkilal li yo chixyalb'al xk'ub'ankil ru li apóstol Pablo. Natawlimank jun li kwinq li kixch'ik ribrik'in li rixaqil lixchukwa manaq rik'in tana lixkab'il lixna' chanchan anaq naxk'e chiqataw ru li hu 1 de Corintios. Uta intyo chik'ulmank chisa li iglesia. Jokanaq li apóstol Pablo kaw kiratinajeb, kaw kixq'useb re naq texk'e re tal naqan maakajkui li santilhu naxche naq li na'leb ha'in li yo chikwank sa li iglesia ran Corinto. Nimlamak tz'aqal ut ink'ajkui us ilb'il sa xyanqeb li majkwa'eb ajpab'anel matujata chik sa xyanqeb eb lajpab'anel manaq sa lix igles li qakua Jesús. Ajkikulak sa xik li apóstol Pablo li nimla ch'ajkilal ha'in kixukwak ab'anan ki'ok chirilb'al chan ru tixtenq'ajeb li qasqiitz'in ha'in. Manakanaw k'a'ut. Xb'anaq naxche sa li hu 1 de Corintios capítulo 5 versículo 1 ut 2. Sa xk'aba' naq te'xkanab' raj li xb'anunkil li na'leb ha'in. Eb li qasqiitz'in ha'in chan q'axal chik nekex nimob'resi rib' ut nekex q'etq'eti rib' rik'in li na'leb li yo keb chixb'anunkil. Xb'en kwa nekex naw naq ink'a'us. Xkab' nekex nimob'resi rib' xb'anaq yo keb chixb'anunkil li na'leb ha'in li ink'a'us chiru li qakua Dios. Jokanaq li apóstol Pablo kixtyal xq'e xq'usb'al li kwinq ha'in li yo chimakob ab'anan kixtyal ajkui xq'e xq'usb'al ut xk'utb'al li igles chixjunil. Li apóstol Pablo kixpatz' re li igles naq ajel ru xtikob'resinkil ru li na'leb ha'in. Mokonaru ta chikanak chikma'an. Qab'yaq li naxcheqe sa ajkui li hu 1 Corintios capítulo 5 versículo 6. Mak'ax yala li xnimob'resinkil rib' mayk'ane kenaw naq kach'in xtyu li q'em naxsipob'resi chixjunil. Ha'in yo chi atinak chirix li maak ha'in li ak awb'il chikan chi sa li igles. Ut naq eb li junte sa li yo keb chi ilok texk'e re tal li maak ha'in te'ok ajkui chixb'anunkil eb re. Xb'anaq yo keb xk'oxlankil naq kwi nekexkuy li jun tento naq texkuy li jun chik manaq tinexkuy la ha'in nekexkuy akwili'. Ha'in li naraj naxche li ratin li qakua Dios ha'in. Ut naqanaw naq mokojo'kanta chiru li qakua Dios ha'in jun maak. Jokanaq choqre li apóstol Pablo q'axal na'b'al tanawichik li ch'ajkilal ut ch'aj li xk'ub'ankil ru. Maga re talil k'a'ut naq li iglesia yo chixkuyb'al rilb'al li kwinq ha'in rik'in li xna'leb ha'in. Li qatzolb'al naxche naq mare sa xk'aba' naqan chaq jun kwinq mare nimxkwankil mare na'b'al ajkui li tumin li naxk'e re xtenq'ankil li igles. Ink'anaqanaw ha'in tyal qak'a'ux. Mare aj utkui chixjunil li keru chixb'anunkil sa li iglesia. Sa li capítulo 5 versículo 12 ut 13 naxche
isio makse yang linka uschol chan lisantilhu inkarachta kanabak chi ushmank chi salish igles liqagua Dios aban kere tal nakli apostol Pablo moko yaltyota chishtiki bankil rib chishyeb ahunaklish aush chirish likarui liyo chi ushmank uttoshi kanakwan salihu Levíticos capítulo 18 versículo 7 versículo 8 kahkuina kwachya basinkilish takik li versículo 8 nashche ma mush shkwankila yukwa rikinsh bats uninkil li rishaqil hay hun mak linka nashkuishil baliqagwa Dios hokanak le apostol Pablo kahonak kishukwak chishke balretal naklina leba intyo chi ushk salish igles liqagwa Dios mare saliqa iglesia nakwan Kuankat bakui ebli mag man khebli banu homain mari jogo chishkuy baleb rilbal mari sashkawa naknakache kui takache nakinga nakakuy rilbal li nalebain onko joko ta chishrabal li qasqitsin aban makwa hokan akhil ru shten ankili qa komunaan usbal sashkawa li qaqwa Dios rikin unilatin rikin rahom rikin oshloq Hanak kuichakli ratin liqagua Jesús. Salihu Mateo capítulo 18 versículo 15 toh sali versículo 17. Jehokan yoquahkuishten ankil liqas liqitzin. Liqagua tashaqchiten anqe chishkol balqib chishok balqib chisaqru liqachu amchiru liqagua Dios. Liqa Dios an hun Dios santo utjokanak narajnak tla ohkui saqaqo santaqo shbanaqla olishtenamit lisikbil qushban Wadisha kunak shina coach beni chiru le jun kamokain nagat koy beni sa jun chikle kakangel